Sultanım, iyi misiniz? Değilim Esma. Ben hamileyim diye oluyor bunlar, ben biliyorum. Ne oldu sultanım? Çirkinleştim iyice. Olur mu sultanım? Siz hala çok güzelsiniz. Ben bu sıraya gelmeden evvel de prensestim. Hünkârımızı gördüm, sevdim. Şimdi Bidar gibi bir kadının çalımlarıyla uğraşıyorum. Neyse. Makbule'den haber çıktı mı? Haremde birkaç kıza sordum. Lakin gittiği yeri bilen yok. Sultanım, ne yazıyor o mektupta? Makbule canınız kastedildiğini anlatmış. Sonunda bir isim yazmış. Ama harfleri eksik kalmış. Ya Mehmet ya Mahmut. Mehmet Paşa. Esma ne yaptın sen? Niye Mehmet Paşa'nın ismini yazdın? Ben lüzum olanı yaptım sultanım. Siz bu sarayda hak ettiğiniz kıymeti bulacaksınız. Bidar Sultan kardeşinin çalımını atamayacak ve bu sarayın tek hakimi siz olacaksınız. Biraderim. Peder Hazretlerinin gözüne girmek için bu kadar çaba sarf etmene gerek yok. Yine yanılıyorsun kıymetli biraderim. Ben hünkârımızın gözüne girmek değil, devletimize göz olmak isterim. Gözü kulağı, eli ayağı olmak isterim ki devlet işlesin. Hasan, Şehzadem, nihayet döndünüz. Ömer sağ olsun. Hayatımızı kurtardı. Sağ olsun. Sağ olsun. Umarım buraya geri dönersiniz. Ve ömrünüzün huzurunu bulursunuz. Herkes kendinin mezarıdır şehzadem. Eğer bir enkazsanız nerede olduğunuzun önemi yok. Ha bir sarayda ha bir çölde. Huzursuzsunuzdur. Bizim de huzurumuzu bozanlar var elbet. Huzurunuz kaçmasın şehzadem. Hünkârım, Ömer evladınızla Aslan kızımız geldiler. Buyursunlar. İkinizden de ümidi kesmedik. Dönüşünüz mübarek olsun. Kızım seninle muhabbetimizin bahisleri uzundur. Eğer geldiysen bize itimadın tam demektir. Yalanları gördüm. Hakikati yaşadım hünkârım. Sizden helallik dilerim. Yıllarca babamın katilini siz bildim. Mazinin pişmanlıkları istikbalini daha sağlam kuracaktır kızım. Efraim Efendi ikimizin sırrıdır. Bu sırrı beraber açacağız. O vakte kadar dinleniniz. Anlat bakalım Ömer evladım. Hünkârım, toprağın altında tek bir ses duydum. Sizin sesinizi. Hakikat mıydı, rüya mı? Hakikatli bir rüyaydı evladım. Uyanınca da vazifemi yerine getirmek için kazmaya devam ettim. Defteri buldum. Eyvallah. Hintli Müslüman kardeşlerimizin hayatlarını kurtardın. Maalesef hünkârım.
Defter Hiram'da. Evladım nasıl olur? Seni tele asmış alçak. Onun hayatı karşılığında defteri istedi. Sen de verdin. Mühim sual şu. Ahsen yerine başka biri olsaydı da o defteri verir miydin? Ben sana gönlüne hakim olacaksın demedim mi? Bunu derken devletin derin meselelerini bilenlerin zaafları olamaz. Zaafları olanlar var olamaz demiştim. Bağışlayın hünkârım. Sualin cevabı nedir Tahsin Paşa? Ahsen'in yerinde başkası olsaydı da defteri verirdi. Çünkü Çünkü o defterde Hintli kardeşlerimizin isimleri bulunsa bile onları kurtarmak için bir ümit vardı. Lakin tele asılmış birini kurtarmak için vakit yoktur. yani siz doğrusunu yaptınız Ömer Efendi. Lakin bunu Ahsen için değil, doğru olduğu için yapmalıydınız. Şimdi gidip Hiram'ı bul. Hiram'ı bulup defteri alacağım hünkârım. O defter artık Hiram'da değildir. Lakin onu bulup kime verdiğini öğrenebilirsin. Emredersiniz hünkârım. Hatice'm. Hatice'm ne oldu? Neye ağlıyorsun sen böyle? Yok bir şey ablacığım. Yok bir şey. Bak kızım. Sana söyleyeceğim şeyler var. Otur şöyle. Ne oldu? Beni şimdi iyice iyi dinle. Kızım, Abdülhamit amcan başımıza gelen felaketleri babandan biliyor. Neden? Ne alakası var babamla? Murad Efendi'nin yaptığı siyaset şımarttı Avrupa devletlerini diyormuş. Eğer baban yüz vermeseydi devletimizin içinde anarşi çıkartamazlardı demiş. Tamam. Babamın yaptığı siyaset başka olabilir. Lakin nihayetinde o da devleti için çalıştı. Elbette öyle kızım. Ama hünkârımız Sultan Murat yaşadıkça devletin hatta tahtın tehlikede olduğunu düşünürmüş. Ayrıca peder hazretlerinin Mason locasına girdiğini de hatırlatmış yeniden. Ne dersin hala sen? Maalesef hünkârımız Şeyhülislam'ı ve Fetva Eminini çağırtmış. Korkarım ki abim Murat'ın katli için cevaz alacak. Tamam kızım, sakin ol. Hatice'm sakin ol. Kızım. Hatice'm, gel otur hadi. Hatice'm. Hatice'm kendine gel, aklını başına topla hadi. Kaybedecek vaktimiz yok. Ne yapacağız ama? Ne yapacağız ama babamı nasıl kurtaracağız? Bak kızım, sakin ol. Kaybedecek vaktimiz yok. Şimdi senin bir an evvel çırağına gitmen lazım, anladın mı? Ben nasıl çıkarım buradan? Ben gidemem buradan. Bidar izin vermez. Bidar izin verse hünkâr izin vermez. Ben nasıl giderim buradan? Kızım, bir çaresini bulacağız elbette, sen meraklanma. Şimdi senin bir an evvel babanı kaçmaya, tahta geçmeye ikna etmen lazım. Tamam mı? Bak, eğer baban bayrak açarsa kızım... orduda eski sultanlarına biat etmeye hazır askerler var. Avrupalı devletlerde, payitahttaki azınlıklar da dünden razı zaten. Eğer ikna edersen, bil ki babam muvaffak olacak kızım. Sebahattin. Senin bu zalim dayın, masum dayını öldürünce sıra bize gelecek. Hürriyetin olmadığı yerde kuşların kanadı hep ıslaktır pederim. Mutlaka düşerler. Sebahattin, burada ölümden kaçıyoruz. İstersen üstüne bir de birbirimize sıkmayalım. Ha.
İşte ölüm, işte fetvası. Şeyhülislam Efendi, Şeyhülislam Efendi Hazretleri. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Aleykümselam paşam. Hoş bulduk. Şeyhülislam Hazretlerim, acaba buraya teşrifinizin sebebini sual edebilir miyim? Padişahımız buyurdular. Malumatımız yoktur. Canım, padişahımız buyurdularsa mutlaka kendileri için bir fetva talep edeceklerdir. Başka ne olabilir ki? Fetva mutlak adaletten çıkar. Öyle padişah talebiyle falan olmaz paşam. Bu Şeyhülislam Efendi'nin her bakışı kılıç, keser. Her kelamı da düğüm. Gelir benim boynuma dolanır. Tamam kızım, daha fazla ağlama ne olur. Aman diyeyim, bu meseleden sakın ha kimselere bahsetme. Muhakkak bir çaresini bulacağız. Hayırdır inşallah. Mehmet Paşa. Çok şükür Hatice'm. Çok şükür. Ne oldu hala? Bu öyle bir havadis ki. Bu mektupla Bidar kadına istediğimiz her şeyi yaptırabiliriz. Kimin mektubu? Ne yazıyor bu? Bak, Makbule'nin imzası. Kendisini öldürmek isteyenin Mehmet Paşa olduğunu yazmış. Hayırdır Şeyhülislam Efendi Hazretleri? Sultanımız içeride ne sordular? Hususi bir fetva meselesinde istişare etmek istemiş. Öyle şey olur mu efendim? Fetva hususi olur mu? Tövbe estağfurullah, insan dinden çıkar vallahi. Fetva dediğiniz genel olur. Mevzu hususi paşam. Fetva değil. Velhasıl sizi alakadar etmez. Sebahattin, işin rengi katiyetle belli oldu. Abdülhamit, ağabeyi Murat Efendi'nin kellesini alacak. Ne yapacağız Benerim? Zulüm karşısında sessiz kalan dilsiz şeytandır. Susmayacağız. Sizin kadar dindar bir anarşist görmedim Benerim. İşte böyle sıkı tertipler yapınca arada ufak tefek şeytanlıklar da yapmak icap ediyor. Hadi gel gel. Sultanım, oruç tutmasanız. Hem kendim hem evladım için bir zararı yok şimdilik. Zaten çok yiyemeyeceğim Esma Kalfa. Biz ne yaptık? Sakin olun sultanım. Çok büyük hata yaptık biz. Hayır sultanım. Biz doğru olanı yaptık. Başka türlü Bidar kadının gücünü kıramazdık. Çoktan hak ettiler bunu. Mehmet Paşa daha meydanda bir şey yokken koşup Alman sefaretine sığındı. Belli ki işi yapan Mehmet Paşa'dır. Ama hünkârımızın elinde delil yoktu. Seni mektubu buldu mu? Bulmuştur. Siz endişe etmeyin. Nereden bilecekler bizim yaptığımızı? Birbirlerini yerken akıllarına bile gelmeyiz biz. Siz bu haremde hak ettiğiniz kıymeti bulacaksınız sultanım. Abdülhamit Han'ın biricik sultanı, Tatar prensesi Fatma Pesend Hanım. Bir de şehzade doğarsa? Yahu ben dayanamayacağım. Bir tane tadacağım. Ya paşalar, laf aramızda. Ben bu hünkârımızı da hiç anlayamıyorum. Bugün payitahtta kimin kapısını çalsak, vallahi billahi
bundan daha zengin bir sahur sofrası kurar. Başımızda israftan hoşlanmayan bir hünkârımız var. Bence şükretmelisiniz paşam. Şeyhülislam Hazretleri, hünkârımız sizi çağırtıp ne sordu? Çok merak ettim. Sır tutmasını bilir misiniz paşam? Elbette, elbette bilirim. Ben de bilirim. Destur! Sultan Abdülhamit Han Hazretleri! El muzaffer daima! Buyurunuz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah bizi bir Ramazan'a daha kavuşturdu. Sahurlarımız ahirette bizi seherlere kavuştursun. Amin. Buyurunuz. Şeyhülislam Hazretleri, sualimize cevap bulabildiniz mi? Fetva emiri çalışıyor hünkârım. Cevap müsbet olacaktır. Sabahleyin fetvaneden çıkan karara bakıp uygunsa imzalayıp huzurunuza gelirim. Fetva dediğinizde, hünkârım müsaadenizle... Şeyhülislam Hazretleri, yahu şöyle çok hızlı bir vasıta icat edilse, biz sahuru Bosna'da yapsak, daha sonra bu vasıtaya atlayıp iftarı da Bakü'de açsak, yani zaman azaldığı için orucumuz kabul olur mu? Paşam o kadar düşünmeyiniz. Bu mesafede bir yolculuk yaptığınıza göre seferi sayılırsınız. Oruç tutmamaya ruhsat vardır. Anlaşılan Mahmut Paşa kendi boğazına münasip bir fetva arıyor. Şeyhülislam Hazretleri. Osmanlı'da sizin istediğiniz fetvayı verecek hoca yoktur paşa. Bismillahirrahmanirrahim. Ey bu gecenin ve biraz sonra olacak sahurun Rabbi olan Allah'ımız. Bizi iftarlara ulaştır. Günahlarımızdan temizlenmiş olarak orucumuzu açmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hadi bakalım. Paşam. Yahu, biz de orucumuzu hemen bozalım. Çok zaman geçmesin, Allah fazla günah yazmasın. Bastık Efendi. Ziyarete gelenleri böyle mi karşılarsın? Şu suratına bak. Ne meymeneti var ne nuru. Bir de hesapta din adamı olacaksın. Ziyaret sebebiniz sizi sultana satma ihtimalimse korkmayın. Ben kimseden veremeyeceği şeyi istemem. Beni satacaksın. Sultanla yap pazarlığını. Sat beni. Her işin arkasında Zaharoff vardı. Bunu da yanına al. Sen ne diyorsun Zaharoff Efendi? Çevireceğim oyunu oynarlarken en güvenilir yerde sultanın yanında olmam lazım. Zaharoff Efendi, sizin ne işiniz var burada? Hiç paşam. Bizim çocuklardan biri kumar borcu yüzünden buraya düşmüş. Ben de serseriyi çıkarayım dedim. Ona bakıyordum. İyilik için bile olsa bu serseri takımının yanında fazla dolaşmamak lazım değil mi?
Maazallah bitlenirsiniz sonra. Haklısınız da merhamet işte. Son defa hünkârımızın karşısına çıkacaksın Patrik Efendi. Tanrı büyük. Belki bir gün hünkâr huzuruma çıkmak ister. Bana bak. Bende ne hünkârımızdaki nezaket ne de merhamet var. Tepemin tasını attırma. Seni elimden kimse alamaz. Hadi. Hünkârım. Gel kızım. Buranın kokusunu özlemişim hünkârım. Sen gittiğinden beri temizleyen de olmadı. Size karşı o kadar mahcubum ki. Nihayetinde buradaki vazifemi yerine getiremediğim için bile. Burası temizlenir kızım. Sen gönül evini temizleyebildin mi? Mühim olan o. Temizledim hünkârım. Hakikati gördüm. Babamı öldürenlerin size iftira atanlar olduğunu gördüm. Baban Efraim Efendi bana ve devletine sadık bir adamdı. Biz onunla bir sırrı paylaşırdık kızım. Ölmeden evvel sana bir şey söyledi mi? Söyledi hünkârım. Sadece bazı rakamlar. Babanın bize bıraktığı emanet o işte. Hafızanda mı kızım? Yaz. Baban bir çocuk yetiştirdi. O çocuk Vatikan'a girdi. Eğer ortaya çıkmamışsa, öldürülmemişse kendisi bir kardinaldir şimdi. Siz kim olduğunu biliyor musunuz? Hayır. Tedbir amaçlı bunu yalnızca baban ve o çocuk biliyordu. Vakti gelince bize de söyleyecekti. Vakit de geldi lakin öldürüldü. Babamı bu yüzden mi öldürdüler hünkârım? Hatırladıklarını yaz kızım. Babanın sana verdiği sır bizi Vatikan'daki hafiyemize götürecek. Yaz kızım. Zorla hafızanı. Hatırlayamıyorum hünkârım. Sadece bunlar. Zorla kızım. Hatırlayamıyorum hünkârım. Ama Ama ne? ben buraya gelmeden önce mazime dair ne varsa saraya teslim ettim. Hatıralarla dolu bir defterim vardı. Orada yazıyordu. O defter şimdi sarada. Ah sen kızım. Hazırlan. Melike olacaksın. Babanın yarım bıraktığı işi sen yapacaksın. Bizi Vatikan'daki hafiyemize sen ulaştıracaksın. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ağam, ya bu kahve toplanır mı? Toplanır toplanmasına da. Ben yeni bir yer bakacağım. Sağlam olanları toparlıyoruz. Bekleriz yeni mekana. Hayırlı olsun ağam. Eyvallah Söğütlü. Kelleci Ferman Ağa'nın kahvesi ha? Gördüm gazeteyi. İyi çıkmışım. Ağam, Ermeni çeteciler uyumayan çocuklarını Ferman geliyor diye korkutuyorlarmış ha. Biz devlete hainlik yapanlara karabasan oluruz Yusuf. Çocuklara gülen yüzümüz sadakadır. Siz ne yaptınız? Vaziyet nedir? Ama hainler podeste. Asıl o yılanın başı İramiti meydanda yok. Devlet yanında. Girin içeri. Sorun usulüyle birine elbet bir cevap alırsınız. Devlete ihanet eden herkese ihanet eder.
Soralım ağam. Aman ha nazik olun. Yoksa adınız çıkar benim gibi ha. Mahmut Paşa hayırdır? Hünkârım. Hünkârım. Oruçken çalışmak büyük sevaptır demişlerdi. Ben de iftara kadar çalışayım dedim. Ne hakkında? İşte bu azınlıkların çıkardığı hadiselerle demiryolu güzergahları arasındaki münasebetleri araştırıyorum hünkârım. Bu azınlıkların demiryolu güzergahı... Paşa, bizim değiştirilmemesini emrettiğimiz güzergahlar zaten bu mesele gözetilerek çizildi. Lakin sizin beceriksizliğiniz yüzünden akamete uğradı. Hünkârım, ben daha çok çalışarak kendimi size affettirmek arzusundayım. Hünkârım, Patrik İzmirliyan'ı getirdik. Öyle mi? Bize vereceği mühim bir havadis var mıymış? Eğer kendisinin sağ salim sürgün edilişi mümkün olacaksa bize bu işin arkasındakilere dair bir isim verecekmiş. Demek sürgünü arzular hale geldi. Gidelim bakalım bize ne fısıldayacak. Allah ömürler versin, Allah ömürler versin. Kemalettin Paşam, bu Patrik İzmirliyan kimin ismini verecekmiş densiz? Bilemem paşam. Herhalde kendisini bu işe itenlerindir. Kemalettin Paşam. Yüzük parmağından çıkmıyor değil mi? Çıkmaz. İhanetin de lekesi çıkmaz. Sizden tek istediğim sürgüne gönderilmemdir. Gideceksiniz. Payitahttan çıkana kadar, gideceğin çöle vasıl olana kadar canın emindir. Lakin sonra akıbetin ne olur bilemeyiz. Şimdi söyle. Kim? Onu derhal Zaruf'u getirin. Bu Hiramiti kendi canından daha mı kıymetli? Bak bu Osman. Söğütlü alayından devletin resmi askeri. Şimdi silahını çeker, senin kafanı dağıtır ama devlet mesul olur. Ömer Efendi ise arabacıdır. Ben seni buradan çıkartırım. Kaçtı derim. Lakin Ömer Efendi dışarıda beynini dağıtır. Devlete de pisliğin bulaşmaz. Vallahi ben içeride yatmayı göze alırım. Teslim olur, cezamı çekerim. Devleti de bir pislikten temizledim diye zindanda hayatım şahane olur. Şimdi istersen gidebilirsin. Serbestsin. Yo. Bırakmayın beni. Bırakmayın. Anlat o zaman. Hadi lan! Hiram Vatikan'ın adamıdır. Güvenli bir yeri var. Bir ev. Orada telgraf hattı var. Direkt Vatikan'la mesajlaşır. Mutlaka oraya gidecektir. Zamanında imamın biri söylemişti de kulak arkası etmiştin. Ne demişti imam? Demişti ki
Bu kefere takımı önce Müslümanları yemeye çalışır. Başaramayınca da oturup birbirlerini yerler. Hakkı varmış. Baksanıza. Bu fırıldak Patrik sizi sattı. Hünkâr'a isminizi verdi. Bunu Patrik'ten ben istedim. Hünkârla görüşmem gerekiyordu. Huzura çıkmak için en kolay yol da buydu. Bir de kendimi emniyete aldım. Peki şimdi siz ne yapacaksınız? Hünkârın elinden nasıl kurtulacaksınız? Theodor Herzl'ı satacağım. Bu mudur? Yani Abdülhamit'e karşı açtığımız büyük cephenin taktiği bu mudur? Birbirimizi satmak mıdır? Ruslar benden defteri istiyor. Ben de onu alacağım. Güzellikle isteseydiniz, vermiyorsa sıksaydınız. Paşam, eğer Herzl'ı vurursam dünyadaki bütün Yahudilerin hışmına uğrarım. Bütün bankalar onların. Elbette. Silah ticareti onların kontrolünde. Beni bitirirler. Herzl'a direkt sıkamam. Abdülhamit Han Herzl'ı alacak. Sizse defteri alacaksınız. Defteri sen alacaksın paşam. Ben mi? Niye ben? Çünkü sen paşasın da onda. Hünkâr'a Herzl'ın payitahta giriş yaparken kullandığı ismi vereceksin. İtibar kazanacaksın. Sonra hamleni yaparsın. Bay Zaharov, Bay Zaharov, Bay Zaharov. Bay Zaharov, Bay Zaharov. İyi ki geldiniz Kemalettin Paşam. Ben de böyle parmağımı bunun gözüne sokacaktım. O derece köpürdüm. Köpükleri zayi etmeyin paşam. Başka zaman kullanırsınız. Hünkârımız Zarif Efendi'yi görmek istiyor. Kefere. Bu işlerin arkasında sizin olduğunuzu söylüyorlar. Hünkârım, size ulaşmam çok zordu. Elimde çok önemli bir havadis var. Bunu size ulaştırmam gerekiyordu. Lakin beni saraya almadılar. Bu işlerle alakan ne? Patrik neden senin ismini veriyor? Hünkârım, Patriği sorgulayacağınızı düşündüğüm için bir dindaşı olarak ondan ufak bir ricada bulundum. Benim ismimi size vermesini söyledim. İnanmazsanız onun üzerinde benim imzalı notum var, bakabilirsiniz. Eğer vereceğiniz havadis hiçbir işe yaramazsa... buraya gelmek için katlandığınız zahmetin 1000 katına da katlansanız... zindandan çıkamazsınız Bay Zarov. İçinde Hintli Müslümanların olduğu bir defter var hünkârım. Ve İngilizler bu defterin peşinde. Defter de şu anda Herzl'da. Theodor Herzl. Evet hünkârım. Herzl İstanbul'da çok uzun zamandan beri. Ve şimdi defterle beraber kaçmaya çalışıyor. Paşa, limanları ve sirkeciyi tutsunlar. Arşivden Herzl'ın fotoğraflarını bulun. İsmini de bildiririz, pasaport kontrolünden geçemez hünkâr. Payitahta ismini değiştirip girmiştir paşa. Dediğimi yapın. Emredersiniz hünkâr. Hünkârım. Hünkârım. Hünkârım çok mühim bir şey buldum. Nedir paşa? Hünkârım, sizle görüşmeden evvel Bay Zaharov'la içeride görüşmüştüm. Kendisi bana Bay Herzl'dan söz edince ben de hemen durumu bir araştırdım. Müsaade buyurursanız. Derhal pasaport memurlarına verin.
hünkârım. Üzerindeki şüphenin kalkması için ortalık yatışıncaya kadar sarayda kalmayı arzu ediyorum. Ki bu hadiselerle bir alakam olmadığı anlaşılsın. Nihayet Viyana'ya dönüyoruz. Defterdeki isimleri İngilizlere vereceğim ve karşılığında da çok büyük bir para alacağım Sara. Başladığın yere dönüyorsun Herzl. Üstelik yediğin onca darbede cabası. Evet ama çok şey öğrendim. Eskiden İsrail'e doğru yürüyordum. Şimdi ise koşuyorum. Şimdilik hoşça kal payitaht. Yine geldiğimde bizim esirimiz olacaksın. Halifen gidecek. Dinin, imanın biz olacağız. İnançsızlık yiyecek seni. Ah kocacığım, bütün takılarımı unuttum otelde. Hemen gitmeliyiz. Ne takısı? İyi misin Sara? Takı diyorum, sen iyi misin diyorsun. Yürü. Kalın kafalı mısın kocacığım? Gidiyoruz arabacı, gidiyoruz. Zabit seni görseydi biterdi. Ne oluyor Sara? Zabit'in elinde fotoğrafın vardı. Seni arıyorlar Herzl. Satıldım. Kim? Kim olacak? Ya Zaharov ya Mahmut Paşa. Hünkârım, Hiram'ı nerede bulacağımızı öğrendik. Neresiymiş? Bir güvenli ev. Vatikan'la haberleşme ağı olan bir telgraf hattı döşeliymiş. Bu Hiram oraya gidip ara ara emirleri alırmış. Gidip yakalayacağız. Hayır. Ama hünkârım. O evin telgraf hattını tespit edeceksiniz. Peşi sıra bir hat kuracaksınız. Vatikan'la ne konuştuğunu bilmeliyiz. Peki hünkârım ya defter? Defterin kimde olduğunu öğrenmeyecek miyiz? Defterin nerede olduğunu biliyoruz. Sen söylediğin yap. Emredersiniz hünkârım. Evladım, ben istesem Hiram fazladan nefes alamaz. Lakin Hiram bizi bu paranın sahibine götürecek. Sen gidip o şifreleşmeyi çözeceksin. Sonra da neye memursan onu yapacaksın. Öncelikle bu sırrı çözeceğiz. Dinliyorum Hatice Sultan. Eğer müsaade ederseniz Çırağan'a, babamı görmeye gitmek istiyorum. Kemalettin'i mi soracaksın? Hayır. Buraya gelirken bir daha çırağına dönemeyeceğinizi biliyordunuz. Bu bahsi kapatalım lütfen. Hayır. Ben Çırağan'a gideceğim. Peki. Git o zaman. Nasıl gideceksen. Ben bu sarayda herkese hakkımı helal ediyorum. Bir kişi hariç. O da canımı kasteden Mehmet Paşa'dır. Bu Makbule'nin giderken bıraktığı mektuptur. İmzası üzerindedir. Şimdi sizden ricam, hünkârımızdan Çırağan'a gidebilmem için ricacı olmanızdır.